Joto no aini Facebook page wo phai kaham, aini video no nai ye tongnai rao no, khe aini followers rao no. Khe ang tini yo thai thai ni sani naimo le bo se chini Bru broi rao no. Taoh je viral ong ye tongmo, trending chole tongmo. Akhe skang skang le nang pho no khna khna, abo rao le laipai tha. Taoh ba le khna ya hingphi tongmo se bodei ma kau rao le. Takhu se ang saphi tong ha. Khe chini Bru broi rao khe, Bru broi rao khe lob le ongpai ya, je ongnai rao nai se sa ou. Saruh lai toruh, saruh lai toruh se, sahka temdi kmang di khe ong na khe. Hing khe nung chá ou, bini pal tong, bini jat bai tong, uaingsa rao bai tong, mosoma rao bai tong. Phathar wo thanng ye kam tangmo keha pho mthaoh ya. Nung kaham pho tang di, hamya pho tang di, chayama pho tang di, ma chaya bo se baire wo thanng ye, phathar wo thanng ye kam ma tang ou. Video damo se main khe video. Nung chá ha, bini jat bai tong ha, video Facebook wo upload khe ha, YouTube wo upload khe ha, abo se chaya. Khe abo upload khe ha hing khe, bini jati no khe bsa lachima suh nai hala ro. Abo le choung ya, brao ni tongthaomo cháthaomo, brao nungmo chámo abo no se phruh no ma important. Khe chung le abo no nungmo chámo, aro nungmo rao bini jat bai tongmo rao abo upload khe ha khe, bsa opoman, bsa lachima suh chini jati yo. Choungkhlai nai ti chini Bru broi rao, je ong ye tongnai rao no sa mi kau. Nrao se akhe ong ye tong ha khe, chini jati le tola wo se klái thanng nai ha, ksuruh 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 khe se. Bini yakoung yaphang klái thanng nai ha. Nrao se tuisa nai.